No hay cuerpos, no hay confesiones, no hay respuesta clara. Solo un avión que desapareció del radar y un mundo que no ha vuelto a dormir tranquilo desde entonces. Porque a veces lo más inquietante no es lo que se encuentra, sino lo que nunca aparece. 8 de marzo de 2014, Aeropuerto Internacional de Kuala Lumpur, Malasia. La noche transcurre con normalidad. No hay retrasos importantes, ni tormentas amenazantes. En la puerta de embarque espera el vuelo MH370 de Malaysia Airlines, con destino a Pekín, China. A bordo, 227 pasajeros y 12 tripulantes. Un total de 239 personas, entre ellas familias, turistas, empresarios, estudiantes, profesiones de múltiples nacionalidades. A las 00:41 de la madrugada, el avión despega. Es un Boeing 777, una aeronave moderna y robusta, con apenas 11 años de servicio. Había pasado todas las revisiones, sin embargo, sin incidencias técnicas relevantes, sin alertas mecánicas recientes. Al mando está el capitán Zahari Ahmad Shah, de 53 años, un veterano con más de 18.000 horas de vuelo. A su lado, el primer oficial Farik Abdul Hamid, de 27 años, aún en proceso de certificación para vuelos internacionales de largo alcance. Una tripulación con experiencia y sin historial de incidentes preocupantes. Durante los primeros 38 minutos, todo transcurre según lo previsto. El avión asciende y se estabiliza a una altitud de crucero de 35.000 pies. Se mantiene en contacto con los controladores de tráfico aéreo en Malasia. Todo indica que será un vuelo de rutina. Pero a la 1:19, cuando el avión se aproxima al límite del espacio aéreo malasio, se produce el último contacto de voz con la torre de control, una despedida profesional, sin tensión. Good night, Malaysian 370. Nada más. Ningún reporte de problemas, ninguna alerta. Y entonces, el silencio. Menos de un minuto después, el avión desaparece del radar civil. No hay señal de emergencia, no hay llamada de auxilio, no hay desviación comunicada. Simplemente deja de existir en el mapa. Cuando el MH370 desaparece del radar civil, a la 1:21 de la madrugada, nadie en tierra entiende aún la magnitud del suceso. La transición entre el control aéreo malasio y vietnamita debía ocurrir en cuestión de segundos, pero algo se rompe en esa cadena. Vietnam espera el contacto, pero no llega. Minutos pasan, luego más. El procedimiento dicta que si no se establece comunicación con una aeronave en un lapso determinado, debe emitirse una alerta, pero no se hace. La torre de control de Malasia tampoco reacciona de inmediato. Durante más de 4 horas se asume que el avión podría haber cambiado de rumbo o haber tenido un fallo temporal en las comunicaciones. La lógica inicial era la de esperar, cruzar datos, consultar si había aterrizado en otro aeropuerto, pero cada minuto sin noticias era un golpe más a la posibilidad de encontrarlo. A las 2:40 de la madrugada ya debería haber contacto, aunque fuera automático, pero los sistemas de rastreo secundarios, como el transpondedor del avión que transmite constantemente ubicación y altura, también han dejado de funcionar, apagados, intencionadamente. Y sin embargo, el avión no se había estrellado. Lo más inquietante no es su desaparición del radar, es que siguió volando. Esa fue la revelación que cambiaría todo. Durante las primeras horas del 8 de marzo, el mundo aún no sabe que algo ha ocurrido. La prensa no ha publicado nada. Las redes sociales apenas comienzan a moverse. Solo los familiares de los pasajeros que esperan en el aeropuerto de Pekín empiezan a notar que algo va mal. El vuelo MH370 no aterriza. A las 6:30, cuando debería haber llegado, no hay ningún anuncio. Las pantallas de información no muestran retrasos ni cancelaciones, solo vacío. Los familiares esperan. Algunos intentan comunicarse por teléfono. Otros preguntan al personal del aeropuerto. Nadie sabe nada. Finalmente, cerca de las 7:24, Malaysia Airlines emite un breve comunicado. Se ha perdido el contacto con el vuelo MH370. La noticia se propaga como fuego.
las televisiones abren ediciones especiales, los portales digitales titulan con urgencia y las familias se quiebran. Lo que sigue es un mar de contradicciones. En las primeras 48 horas, las autoridades malasias no logran ofrecer una narrativa clara. Se dan distintas versiones sobre la hora exacta del último contacto. Se ocultan detalles esenciales, como el hecho de que el radar militar aún había detectado el avión mucho después de perderse en el radar civil. Y mientras el caos se apodera de los despachos, el avión continúa siendo un misterio. No hay restos, no hay explosión registrada, no hay rastro, en tierra ni mar, solo un vuelo, que no volvió jamás. Mientras el radar civil había perdido contacto con el MH370, el radar militar de Malasia no. Y ese detalle cambiaría por completo la percepción del caso. Las Fuerzas Armadas malasias no hicieron pública esta información de inmediato. Tardaron días en confirmar que habían seguido al avión durante más tiempo, que después de desaparecer del radar civil, el MH370 había realizado un giro brusco hacia el oeste, cruzando nuevamente la península malaya. El avión voló sobre el estrecho de Malaca, cambió otra vez de rumbo y se dirigió hacia el sur. Durante más de una hora se desplazó en completo silencio, sin emitir señales de radio, sin responder a control alguno. Ese trayecto era imposible de explicar como accidente. No era una caída incontrolada, no era una trayectoria errática. Era una ruta clara, precisa, sostenida. Los analistas militares lo confirmaron. El avión había sido dirigido manualmente o por un piloto automático programado. El giro hacia el sur fue deliberado, y no hubo comunicación alguna con los controladores de tráfico aéreo durante todo ese tiempo. El transpondedor estaba apagado. El sistema ACARS, que envía información técnica a la aerolínea, también. Solo una tecnología aún activa daría pistas cruciales. El sistema satelital de la empresa Inmarsat. Las críticas a Malasia se intensificaron con rapidez. El gobierno parecía actuar a ciegas. Las ruedas de prensa eran confusas. Las versiones oficiales se contradecían entre sí. No había un portavoz único. No había control de daños. Solo desorden y declaraciones improvisadas. Las familias de los pasajeros, especialmente las de nacionalidad china, comenzaron a organizar protestas públicas en Pekín. Sentían que les estaban ocultando algo, que no se les estaba diciendo la verdad. Las imágenes de madres, padres y hermanos gritando frente a cámaras dieron la vuelta al mundo. China exigió explicaciones. Australia ofreció ayuda. Estados Unidos desplegó recursos navales. Pero Malasia mantenía una postura defensiva, casi hermética. ¿Por qué no se compartió de inmediato la información del radar militar? ¿Por qué se tardó tanto en declarar formalmente que el avión se había desviado de su ruta? ¿Y por qué no se activaron los protocolos de emergencia cuando desapareció del radar? La falta de respuestas claras solo alimentó las sospechas, porque lo que el mundo empezaba a entender era que el MH370 no había caído de golpe, había seguido volando durante horas, y lo más inquietante es que parecía hacerlo con rumbo definido. La clave para reconstruir la última parte del viaje del MH370 no vino de radares militares, ni de torres de control, ni de señales de radio. Vino del cielo. La empresa británica Inmarsat, especializada en comunicaciones satelitales, confirmó que su sistema había seguido recibiendo señales automáticas del MH370 durante horas después de su desaparición. Estos handshakes, paquetes de datos que registran intentos de conexiones entre el avión y los satélites, no contenían información directa de ubicación ni velocidad, pero sí permitían calcular dos cosas: la distancia entre el satélite y el avión y el desplazamiento relativo a través del efecto Doppler. A partir de estos datos, los ingenieros trazaron una serie de arcos que representaban la posible ubicación del avión cada vez que se registró un ping. El último de esos arcos fue conocido como el séptimo arco. Según el modelo de Inmarsat, el avión voló durante casi 7 horas tras el último contacto de voz. Su trayectoria, reconstruida mediante algoritmos complejos, lo situaba en una vasta región del Océano Índico, al oeste de Australia, en una de las zonas más remotas y profundas del planeta. Esa región se convirtió en el nuevo objetivo de búsqueda, pero había un problema. El cálculo de la trayectoria
era una proyección, una estimación matemática basada en un sistema no diseñado para rastrear aviones perdidos. Era una hipótesis, la mejor disponible, pero no una certeza. Aún así, se inició una de las operaciones de rastreo más grandes de la historia moderna. Durante meses, las búsquedas en el Océano Índico no dieron resultados. Barcos, aviones, drones submarinos, todos recorrieron una superficie equivalente al tamaño de Inglaterra sin hallar nada. Y entonces apareció la primera prueba física. En julio de 2015, más de un año después de la desaparición, un trozo de ala apareció en la costa de la isla Reunión, un territorio francés frente a Madagascar. Era un flaperón, una parte móvil del ala, cubierto de algas, erosionado por el mar, pero en condiciones reconocibles. Los análisis confirmaron, pertenecía al MH370. El hallazgo trajo alivio y más preguntas. Ese fragmento apareció miles de kilómetros al oeste del área de búsqueda. Si el modelo de Inmarsat era correcto, ¿cómo había llegado hasta allí? ¿Estaba mal el cálculo? ¿O el avión se había desviado aún más? Después del flaperón, se encontraron más piezas en las costas de Mozambique, Tanzania, Sudáfrica. Algunas claramente identificables, otras compatibles pero no concluyentes. Todas tenían algo en común: no había rastros de fuego, ni señales de explosión, ni restos humanos, ni marcas internas, solo pedazos de fuselaje vacíos. En julio de 2018, más de 4 años después de la desaparición del vuelo MH370, se publicó el informe final conjunto, elaborado por las autoridades de Malasia, Australia y China. El documento tenía cientos de páginas, incluía simulaciones, registros técnicos, transcripciones de control aéreo, análisis forenses y reportes satelitales. Pero, tras tanta acumulación de datos, su conclusión era demoledora. La causa de la desaparición no puede determinarse con certeza. El informe reconocía que el avión había sido desviado de manera deliberada, que el transpondedor fue apagado manualmente, que el cambio de rumbo fue ejecutado desde la cabina, que la ruta posterior era consistente con un vuelo controlado. Sin embargo, no se atribuía responsabilidad a nadie. No se acusó al piloto, no se señaló a un tercero, no se abrieron causas penales, no se planteó una hipótesis oficial respaldada por pruebas, solo ambigüedades. El informe también reveló que el sistema ACARS había sido desactivado poco después del despegue y que la trayectoria final parecía haber sido programada, no accidental. Las familias recibieron el informe con incredulidad. Era como si se confirmara que alguien había tomado el control del avión, pero que nadie tuviera el valor de decir quién, cómo o por qué. Lo más hiriente fue la última página. El caso queda oficialmente cerrado. Las autoridades malayas anunciaron la suspensión indefinida de las búsquedas, Australia y China retiraron sus recursos y el expediente se selló. Pero fuera de los despachos oficiales, la historia estaba lejos de terminar. Durante la investigación se revisaron todos los aspectos de la vida del capitán Zaharie Ahmad Shah. Se analizaron sus registros médicos, sus relaciones familiares, su historial financiero, sus comunicaciones personales. No se encontró nada normal, pero hubo un descubrimiento que cambiaría el enfoque mediático. En su casa, Zaharie tenía un simulador de vuelo avanzado, un sistema complejo con escenarios personalizados y múltiples rutas de entrenamiento. Al analizar los datos guardados, los expertos descubrieron algo inquietante. Días antes de la desaparición, se había simulado una ruta muy similar a la que luego seguiría el MH370. Un vuelo hacia el sur, sobre el Océano Índico, hasta el agotamiento de combustible. Malasia intentó minimizar la importancia de este hallazgo. Dijeron que era parte de un entrenamiento personal, que no significaba nada. Pero la filtración del informe a la prensa generó una nueva ola de teorías. ¿Y si Zaharie había planeado todo? ¿Y si fue un acto deliberado de desaparición total? Los defensores de esa teoría lo veían como si se hubiera querido borrar del mapa de manera encubierta. Un gesto de desesperación o protesta, una forma de borrar su existencia, arrastrando con él a 238 inocentes. Pero incluso esa versión tiene grietas. No hubo nota de despedida, no hubo señales previas, nadie de su entorno vio comportamientos extraños. Y sobre todo, ¿y si se quiso ir para siempre?
¿Por qué tan meticulosamente ejecutado? ¿Por qué sin dejar rastro? ¿Por qué en silencio? ¿Por qué desaparecer así? Poco después de la desaparición del MH370, un detalle del manifiesto de carga comenzó a generar preguntas. El avión transportaba, entre otros elementos, 2.453 kilogramos de baterías de ion de litio. Este tipo de baterías, utilizadas en productos electrónicos y equipamientos industriales, son conocidas por su riesgo potencial de combustión en condiciones inadecuadas. En el pasado, varios incidentes aéreos estuvieron relacionados con incendios provocados por baterías mal almacenadas. Pero ese no era el único dato llamativo. El manifiesto incluía una segunda entrada, un envío no especificado, cuya descripción era genérica, ambigua y sin detalles técnicos. La documentación sobre su contenido fue inicialmente negada y solo tras presión internacional se reconoció que parte de esa carga estaba vinculada a una empresa con uso dual, civil y militar. Según algunas filtraciones, ese material habría salido de una compañía con sede en Malasia, vinculada a las tecnologías electrónicas avanzadas. Se especuló incluso que el avión transportaba equipamiento o prototipos sensibles que podían interesar a potencias extranjeras. ¿Era solo una coincidencia? ¿O el contenido del avión pudo haber sido el motivo de una acción encubierta? Las autoridades malasias nunca explicaron por qué esa carga fue embarcada sin una inspección exhaustiva ni declarada con claridad. Tampoco hubo un informe público sobre las condiciones de almacenamiento a bordo. Y lo más preocupante, nunca se confirmó si esa carga fue recuperada en los fragmentos encontrados. Simplemente desapareció con el avión. Para algunos investigadores independientes, este punto es central, porque si había algo a bordo que no debía llegar a destino, el resto de la historia cobra un nuevo matiz. Ya no se trataría solo de un accidente o el querer desaparecer, sino de una intervención encubierta, y en esa hipótesis el silencio internacional se vuelve sospechoso. En las hipótesis más comentadas y a la vez más debatidas está la posibilidad de un secuestro tecnológico. En la década previa al suceso, Boeing había desarrollado tecnologías que permitirían tomar control automático de una aeronave en caso de emergencia, como un secuestro tradicional. Esta función, no disponible en todos los modelos, pretendía ser una herramienta de seguridad, pero como ocurre con cualquier sistema creado para proteger, también puede ser usado al revés. ¿Y si alguien desde tierra o desde otra aeronave logró acceder al sistema de navegación del MH370? ¿Y si reprogramaron el piloto automático? ¿Y si desactivaron manualmente el transpondedor y los sistemas de rastreo? En 2013, un año antes del caso, se realizaron demostraciones públicas de hackeo de sistemas aeronáuticos, incluso desde dispositivos portátiles. El riesgo estaba presente y era conocido. Esta línea de teoría sugiere que el piloto, o incluso toda la tripulación, pudo haber perdido el control del avión sin saberlo, que el vuelo fue desviado remotamente y dirigido hacia un punto en el que debía desaparecer. ¿Con qué fin? Aquí las conjeturas se multiplican. El avión llevaba un pasajero objetivo, era un ensayo militar secreto o una interferencia geopolítica deliberada en un momento de tensión regional. El problema, como siempre, es la falta de pruebas directas, pero en un caso con tantas zonas oscuras, la ausencia de evidencia no es evidencia de ausencia, y en este misterio el silencio ha sido tan elocuente como los datos. En la historia de la aviación comercial moderna, existen precedentes de aviones derribados por error, por negligencia o incluso bajo sospecha de amenaza. Y el caso del MH370, con su trayectoria anómala y su prolongado silencio, entra inevitablemente en esa conversación. En 1983, el vuelo 007 de Korean Air, un Boeing 747, es derribado por cazas soviéticos tras desviarse del espacio aéreo sobre la isla de Sajalín. Todos los ocupantes mueren. Moscú lo calificó como un acto de defensa ante un presunto avión espía. Estados Unidos lo condenó como un crimen. 1988. El vuelo Iran Air 655. Otro avión comercial es destruido por un misil lanzado desde el US-Vincennes, un crucero de la Marina estadounidense. El error de la identificación provocó la muerte de 290 personas. Washington lo calificó como una tragedia involuntaria. Irán nunca aceptó esa versión. Pocos días después de la desaparición del vuelo, un grupo de isleños del atolón, en las Maldivas, aseguró haber visto un avión de gran tamaño volando a baja altura sobre sus casas en la mañana del 8 de marzo de 2014. Declararon que el ruido era ensordecedor.
que el avión volaba en dirección sureste, algo muy poco común en esa región, y que tenía los colores de Malaysia Airlines. Los testigos eran pescadores, vecinos, trabajadores locales, pero sin conexión entre sí. Varios fueron entrevistados por medios regionales e incluso por periodistas internacionales. El relato era consistente, pero fue rápidamente desmentido por las autoridades malasias. Dijeron que los horarios no coincidían, que era imposible que el MH370 hubiera llegado tan lejos en tan poco tiempo, que no había radares que confirmaran ese trayecto, y con eso el testimonio quedó archivado. Pero los isleños insistieron, dijeron que nunca nadie más los interrogó, que sus declaraciones no fueron tomadas en serio, y que con el tiempo sintieron que nadie quería saber más. ¿Fue realmente el MH370? ¿Un avión militar confundido o una coincidencia extraordinaria? Una vez más, sin pruebas ni investigación profunda, la versión oficial optó por el silencio como respuesta. Entre todas las teorías que rodean el caso MH370, una de las más persistentes y polémicas tiene que ver con un lugar remoto, estratégico y fuertemente custodiado, la isla de Diego García. Ubicada en el corazón del Océano Índico, esta base militar británica, operada por Estados Unidos, no es un aeropuerto convencional. Es una instalación con sistemas de defensa avanzados, radares de largo alcance, equipos de seguimiento satelital y una pista capaz de recibir cualquier avión comercial o militar del mundo. Según la teoría, el MH370 pudo haber sido desviado deliberadamente hacia Diego García o derribado en sus inmediaciones tras ser detectado como una amenaza o por portar una carga no autorizada. ¿Por qué esta teoría ha ganado tracción entre algunos investigadores y periodistas? Por varios motivos. Diego García está situado en la trayectoria teórica final del MH370, según los cálculos basados en los GEN-6 de Inmarsat, uno de los puntos más monitoreados del planeta, lo que hace difícil de creer que un Boeing 777 pudiera pasar cerca sin ser detectado. No hay registros públicos de si ese espacio aéreo fue rastreado durante las horas críticas del 8 de marzo de 2014. Y sobre todo, ni Estados Unidos ni el Reino Unido han emitido una declaración formal sobre esa posibilidad, ni para confirmarla ni para descartarla. El vacío de información ha alimentado la especulación. Algunas versiones afirman que el avión fue obligado a aterrizar, otras que fue derribado antes de entrar en la zona de defensa aérea, y otras, más extremas, que se impidió que llegara a tierra para proteger información clasificada o cargamento sensible. Por supuesto, no hay pruebas materiales que respalden esta teoría, pero tampoco hay pruebas que las desmientan de forma contundente. Y eso, en el universo del MH370, ya es decir mucho. Cuando las autoridades callan, cuando las rutas no coinciden y cuando los radares no muestran lo que deberían mostrar, el misterio crece. Y en ese silencio, Diego García se ha convertido en una sombra permanente sobre este caso. A medida que pasaban los años y el caso seguía sin resolverse, lo que comenzó como un drama aéreo se transformó en un fenómeno social, político y psicológico. Las familias de las víctimas entraron en un estado de duelo suspendido, sin cuerpos, sin tumbas, sin explicación. Cada cumpleaños se convirtió en un recordatorio, cada aniversario en una herida abierta, cada noticia de un nuevo fragmento en una falsa esperanza. Los gobiernos, por su parte, optaron por una retirada paulatina. Las declaraciones públicas se volvieron más frías, los informes más técnicos y la compasión inicial se transformó en indiferencia institucional. Mientras tanto, el MH370 se instaló en la cultura popular. Libros, documentales, podcasts y teorías en foros digitales. Todo tipo de versiones intentaban llenar el vacío, pero por debajo del interés mediático se escondía una verdad más profunda. El mundo no soporta no saber. Y este caso no solo nos dejó sin respuesta, nos dejó sin lenguaje. ¿Por qué en la era de los satélites, de los datos en tiempo real, del control aéreo global, cómo se pierde un avión entero? ¿Cómo desaparece una estructura de más de 60 metros de largo y más de 250 toneladas de peso? ¿Cómo se esfuma sin dejar rastro en un mundo donde creemos que todo puede ser rastreado? La respuesta más honesta es también la más incómoda. No lo sabemos. El vuelo MH370 no es solo una tragedia aérea, es un símbolo, un espejo de todo lo que damos por hecho, de todo lo que creemos tener bajo control. Porque no se trata únicamente de un avión perdido, se trata de la fragilidad de nuestras certezas, de cómo, incluso en la era del GPS, los satélites y la vigilancia total, un coloso de acero puede desvanecerse, como si el cielo
tuviera su propio abismo. Hemos seguido cada pista, cada giro, cada dato, desde el último contacto hasta el séptimo arco, desde el simulador del capitán hasta las playas de Madagascar, desde las omisiones oficiales hasta los ecos en Diego García. Y aún así, no tenemos una respuesta definitiva. Solo preguntas, más preguntas y el dolor intacto de cientos de familias que aún no han podido enterrar a sus muertos. Lo más inquietante de este caso no es que no sepamos la verdad, es que quizá alguien sí la sepa y ha elegido no contarla. Hay ausencias que gritan, y esta es una de ellas. Un avión no desaparece sin dejar rastro, no así, no con tanta precisión, no con tanto silencio a su alrededor. Tal vez algún día el mar hable, tal vez alguna caja negra emerja de las profundidades, tal vez alguien rompa un pacto de silencio o tal vez no. Pero hasta que eso ocurra, el MH370 seguirá siendo un susurro entre las olas, una fractura en el radar del mundo. Un recordatorio de que el misterio no siempre vive en lo sobrenatural, sino también en lo humano, en lo que callamos, en lo que escondemos, y en lo que nunca nos atrevimos a mirar del todo. Si esta historia te ha dejado pensando, suscríbete a Expedientes Secretos, dale like si crees que esta historia merece ser contada, y cuéntame en los comentarios, ¿crees que sabremos algún día la verdad sobre el MH370? Nos vemos en el próximo archivo y hasta entonces mantén los ojos bien abiertos. Nos vemos en el próximo expediente y hasta entonces mantén los ojos bien abiertos, porque el horror, el verdadero horror, no siempre se esconde, a veces simplemente no regresa.